Huriani tuhatta, tapukka mapartangyangatta di baga sabbornginon, taparade marohatta do pikiratta, tapuji matuhatta merhite buku ede sian onom ratus ono 45 ayat sada do 2 Roma ho parasiroha. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gori anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gori todi purbadia na tumupalangi dohot tanoon. Amen. Songononin na Tuhan Jehovah, lehonok kumatuhamu rohanay baru dohot todi na baru, tubagasan ate-ate muna. Jala usatok kudo roha batu siat daging muna, jala lehonok kutuhamu roha na marpakilanan, jala lehonok ku batodik ku tubagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa, asa marparangi hamu di bagasan akapatikku. Aka hupupe radota muna jala partuaun muna do. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Hodo manodangi jala mengajari rohani akana porsea di hatam. Marhite-hite tod di purbadia. Sebuhay marohanami asa ture parrohaun nami marhite-hite todimi. Asa toktonggo dami rohanami makalatson hagugunay. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hatani debata turput di bagasa dihita di bagasa bornginon. Ima siap panurirang Jesaya. Bidu ono pulutolu. Mamuk kamay sian ayat 10 sada. Sahat rodi ayat 14 songonom madidok tuhatta. Alai setoktong do anggo ibana marningo di bangsona ujuni ngulu ni si Musa dia akka arina robi. Alai anggo nang didok nasida di dia do ibana nang mabuan nasida nakok sian laut rap dohot marmahan di perduan ni biru-biruna. Di dia ibana na marasihon todina di badia todina nabadiay tutonga-tonga nasida. Ise ibana manugu si Musa marhiti-hiti siat tangan hamulyaun nauk patolak aik di julu nasida lahu mabbahen baritana saleling-lelingna. Ibana manugu nasida mamulus akapusat songon hoda diadaran dangdung tartuk-tuk songon pinahan na tua turura ditogi todini Jehovah nasida tuhasonangan. Songonipe tugoni honon na roho bangsom asa maban guarmu marmulia ido sahakna martua mana tumangion hata di debata jalana upeopsa. Amen. Maredde hita siya buku ede 495 ayat 2 pasu-pasu lehonomu.
Asini rohama dihamu dohot damai nasian debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nagabi jamita dihita di pertanyaan di Bornginon, tersurat mai di Galatia 5, ayat 10 satu ayat 26, ujahama tutonga-tongata. Alai oddo hudok. Marguru tuto diima hamu marparange. Unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Aina maraloho todido sakap-sakap ni daging. Jala maraloho daging ido sinakap ni todi. Nama sialo wadoi. Asa unang dipasaut hamu pinangido ni rohamuna. Alai molo ditogiho todi hamu. Dang ginonggoman ni patik hamu. Alai tadap do parulaon ni daging. Ima permainanon, hahodaron, pargadobuson, hasipelebeguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahitahion. Bunuh-bunuh, parmabuhon, haormuson, jala akka nasuman tusi. Naung hupabua na jolo tuhamu, songonido nang nuaing. Dang teanon niaka na mangulahon si songoni, harajaon ni debata. Alaya kaudo parbueni todi, holong dohot lasni roha, dame dohot labasni roha. Habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon, dohot hatomanon. Dang maralo patik dopak akka si songoni. Alai akka na ginonggoman ni Kristus Yesus, dipersilakod do daging narap dohot akka hisap-hisap dohot sakap-sakap. Ia dung dipangulu tod di ihita, taparangehon ma tod di i. Unang mata ayahi hasangapon na rumar. Unang masiasapan, manang masilatean. Ola nido sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Adong do dua na torus adu kekuatan. Na torus marporang di bagasan rohani jolma. Marporang jaladang boy tabereng secara manang marhite mata, alai tahilala doi di bagas rohata, na adong bertentangan, na adong maralo marporang. Di satu sisi kita ingin menjadi seorang yang taat. Kita ingin menjadi seorang yang baik. Kita ingin menjadi seorang yang benar di hadapan Tuhan, di hadapan sesama. Tetapi di sisi lain, kita juga ditekan oleh kebiasaan buruk kita. Kita ditekan oleh karakter buruk yang sangat kuat mengikat kita, yang sangat kuat mencengkram kita, sehingga kita tidak bisa melepaskan diri. Mana jot-jot marporang. Ingin menjadi baik, tapi di satu sisi lagi kita ditekan lagi oleh karakter buruk kita. Boido tagubarhoni ibarat dua halak na sedang merbada, sedang berkelahi atau bertinju. Nasada dengan perawakan yang kuat, yang tinggi, dengan otot-otot yang besar, alena sadanai dengan perawakan yang kecil, dengan otot yang lemah, totunga bui tatebak isedona monang. Di partijua di paraluan nasida. Nah, untuk menjadi seorang yang kuat, asa bui monang, ya tidak bisa instan.
Untuk menjadi pemenang tidak bisa instan, dia harus berlatih dan terus berlatih. Dia harus disiplin, dia harus menjaga pola hidup, pola makan. Untuk memenangkan asabu ibana, membentuk otot yang kuat, fisik yang kuat, asa monang di paraluan. Nah sumatusido nang gebaran nadong diturpuk tadi bagasa tikion. Apostel Paulus madok adong dua hal na terus maralo di bagasan rohani jolma. Nah perjolo ima hisap-hisap ni daging, keinginan daging. Baru na paduahon ima keinginan roh manang marguru tutodi. Na duaon dang bui sadalan. Na duaon saling bertolak belakang. Kehidupan rohani dan juga hagiot-hagiot manang sakap-sakap ni daging tidak bisa seiring sejalan. Nah, isay do na dominan di parnguluan ni jolma. Tarida may siya nakakarakter. Isay do na gumugo di antara na duaon. Sakap-sakap ni daging do, manang keinginan roh do. Na terus marporang di bagasan rohata. Tarida do marhiti akka pangulaota. Isay do na gumugo, jala isay do na monang. Nah diterpuk tahun, macetak kasdo Apostel Paulus patorakon, dia ma akka hagiot-hagiot manang sakap-sakap ni daging. Dia secara jelas menggambarkan akka dia ma, mulai si ayat 10 sia, satu ayat 20 sada, macai godang di patuduhon ibana, songo dia do kehidupan. Buah yang dihasilkan oleh orang yang turut manang namangulu di bagasan hagiot-hagiot manang sakap-sakap ni dagingna. Jala molonga taberengi saluhutna akka namasuk tuhorong ni sakap-sakap manang hagiot ni daging ternyata bertentangan dengan kehendak Tuhan. Maralo tulomo ni rohani di bata. Akka sakap-sakap ni daging saluhutna mabaik kita sumur siat di bata. Mabaik kita sirang bahkan dao siat di bata. Jala mulut aja di ayat 20 ada konsekuensi ni halak na tunduk na mangaleho dirina diikat oleh keinginan daging didok madiayat 20 sada dang teanon niaka na mangulahon si songoni harajaon ni debata. Akahalak na mangaloas dirina dikuasai oleh keinginan daging dang teanon nasida harajaon ni debata. Karena mereka akan menuai kebinasaan. Mereka akan menuai kehancuran. Mereka akan menuai hukuman. Ima sisi na perjolo na paduahon. Pangalahon na marguru tu todi. Tongdo takas di pabua Apostel Paulus akadia do pangalaho. Akadia do sikap na marguru tu todi manang keinginan roh. Dakola keinginan ni perdagingon, keinginan di daging, di patorang ibana, alai naing dotong, takas dia tusia kana porsi akadia mah, ngulu niaka, namar guru tutodi. Tutu pangalaho niaka halak, namar guru tutodi, ima pangalaho na hobar tulomo ni rohani debata. Pangalaho hatiuron. Karakter yang berkenan atau
dikehendaki oleh Tuhan. Jala akahalak na marguru tu todi imahalak na mangaloas dirina, dikuasai, dipimpin, diuluhon todi ni debata. Halak na marguru tu todi ima halak na mabain prioritas ni ngoluna holan mangului debata. Halak na marguru tu todi ima halak na mapersilakon hagiot ni dirina. Alai justru ibana tunduk dan takluk di bawah perintah Tuhan. Alanido halak na marguru tu todi, dia akan menghasilkan buah yang baik, buah yang manis. Jala takas doi tajaha di ayat 22 nakin, aka odo perbuene todi. Halak na miat di bagasan todi ni debata, parbuehonon nama aka holong dohot las ni roha. Parbuehonon nama dame dohot labas ni roha. Habasaron habasaon. Haporsiaon halabohon dohot hatomanon. Dia akan menghasilkan kualitas hidup karena dituntun oleh roh Tuhan. Nah, odo naikon mangulu dia kangulu ni naporsea. Ngulu ni akan naporsea ikon marperbue, perbue songon nadong nakidiat 22. Jujur do molo di Bibel te tajaha digobar hoddo aka jolma songon hau manang pohon. Buita bereng di Mazmur Sada ayat 3 digambarkan seperti pohon yang ditanam di tepi aliran sungai yang menghasilkan buah pada musimnya. Artinya songon ido parngulun ni jolma molo mangulu di portibion ikon merperbue do ibana jala perbue na dihasilkan ima perbue songon halak na mangulu na niuluhon ni todi ni debata na marperbuehon holong dohot las ni roha. Dame dohot labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon dohot hatomanon. Nanuaing nagabe renungan di hita, dia do na jumot jod, dia do nagumugo. Dia do nagumugo di dirita. Panait ni sakap-sakap ni daging do manang. Mangulu hobar tulomo ni rohani debata manang marguru tu todi. Apostol Paulus mengalihon jawaban tuhita di ayat 10. Ido ibana songonon. Alayoddo nahudok. Marguru tutod di ima hamu marparange. Unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Panggilan bagi orang percaya, pilihan bagi orang percaya hanya satu. Marguru tutod di ima hamu marparange. Unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Hiduplah oleh roh. Hiduplah oleh roh. Pilihan yang harus kita ikuti adalah ayat 16. Hidup oleh roh. Bohado asabui kita hidup dalam roh di tengah-tengah pertentangan paraluan nakin. Di satu sisi kita ingin baik, di sisi lain karakter yang buruk menekan kita. Di satu sisi naeng donian lebok kita, ale di sisi lain pangarimason. Di satu sisi naeng donian kita naeng memaafkan, mengampuni, alai di sisi lain romuse pertentangan yang medok balas. Alai di son di paingot kita. Hiduplah oleh roh.
Untuk hidup oleh roh tidak mudah. Anggo morado hidup dalam roh bangasude. Tang talu behita. Ngamonak kita. Alai di kenyataan ni ngoluta jodoh hita talu. Jodoh hita dikalahkan oleh keinginan daging. Alani do buhado carata asabui hita hidup menurut todi, hidup oleh roh. Songon na pinangido ni Apostel Paulus di ayat 10 nakin marguru tu todi ima hamu marparange. Na perjolo na nang berengota asa marguru tu todi hita marparange. Na perjolo sikap na boy bahenota ima todi ni debatama na manguluhon na marhuaso di rohata. Sude hita dunga majalo todi siya debata. Takas doi isada Korintolu ayat 10 didok dang diboto hamu joro ni debata do hamu. Jala todi ni debata mian maringanan di bagasak kamu. Sude hita dunga majalo todi. Jala todi ni debata maringanan di bagasak kita. Molo maringana do todi ni debata di bagasa kita tapaloas maibana. Manguluhon. Tapaloas maibana. Mangaramoti, melindungi, majaga, manggonggom. Sude keputusan, sude pikiran, sude katindakan na naing patupauta. Sipata nama baik kita talu, maka nama debu hita tua kahagiot ni pardagingoni nakin hisap ni dagingi ala nagumugudo pikirata hagiota buni tabaen todi ni debata alai asabui hita songon nanidok ni Apostel Paulus na di ayat 10 nakin marguru tu todi ima hamu tapaloas ma todi ni debata mangarajai rohata. Mulut aja hado mulai sian ayat sada satu ayat 15 dipayung odorisi kita sudah dimerdekakan. Kita sudah merdeka dari hidup yang lama. Nggak dibebaskan, nggak malua hita. Kita sudah dimerdekakan dari keinginan daging. Alani unang olo behita. Diihot keinginan daging. Alaniaha ainu ngabe todi ni debata. Tapaloas mangarajai rohata. Napadua homusea saboy hita. Di bagasan todi marguru tu todi marparange ima. Hidup berdasarkan firman Tuhan. Molo di Portibion na gudangan noy ngaka pengajaran, na gudangan noy ngaka doktrin, na mabuah kita, membawa kita kepada keputusan-keputusan yang justru merugikan kita. Godang doaka pengajaran-pengajaran doktrin bagaimana supaya menjadi seorang yang sukses misalnya. Bagaimana supaya bisa berhasil, bagaimana supaya bisa menang. Jadi rata-rata do molo akka doktrin ni Portibion selalu mengandalkan logika tanpa peduli apakah cara itu benar atau tidak. Yang penting saya bisa hebat, saya bisa berhasil, kita bisa menang. Alias sabui hita mangulu di bagasan todi, marguru tu todi, marparange memang satu-satunya andalan, satu-satunya dasar hidup kita adalah firman Tuhan. Satu-satunya dasar, satu-satunya bahan pengajaran adalah firman Tuhan. Alani mangulu mahita disi. Jadikan firman Tuhan menjadi pedoman. Jadikan firman Tuhan menjadi doktrin untuk hidup yang benar. Marparange mahita di bagasa todi.
Jalan apa tuluhon asabui hita di bagasato di namar parange na hobar tulomoni rohani debata. Totu halak namian di bagasan todi, maka roh itu akan membuatnya menghasilkan buah. Tuhan menghendaki kita untuk berbuah. Halak na mangulu di bagasat todi mar perbue maibana. Perbue akan adingkan. Perbue akan nauli. Perbue akan atonggi. Dang be ibana akka na mangulahon naso lomoni rohani debata. Menghasilkan buah yang baik, buah yang manis di tengah kehidupannya. Jalan parpudi hidup oleh roh menjadikan kita mampu bersaksi. Halak nah mangolu di bagasan todi. Halak namar guru tu todi ni debata. Hidupnya akan menjadi saksi. Marbarita nauli maibana marhiti akagulmit ni ngoluna. Marbarita nauli di akaulaona. Ahapena ni ula si ganupari. Ahapena tapatupa dalat tamay bersaksi. Dalat tamay mamaritahon ibana. Alanunga mangulu hita di bagasan todi ni debata. Alani marhite terpukon di paingot donuaing. Di mana kita berada? Apa yang menjadi pilihan kita? Song nadok ni Apostol Paulus marguru tu todi mahamu marparange. Alani deo masyak kita. Akka ulaon na pasauton akka hisap-hisap di daging. Amen. Martangiang mahita. Mulia tema Tuhan di barita nauli naung dilihoko tuhami todim jalatakas huidahami. Ngulu na sinodangan ni toddi na siyako upatu pahami akan nadinggan gabe pasu-pasu hami jala marbarita nauli hami. Toktong matuhan ajari kami. Asa toktong munak kami. Marhiti todim maralohon. Akka hagiot-hagiot manang sakap-sakap di daging nami. Na terus menekan ngulu nami si ganupari. Asa disaluhu taka keputusan sikap perbuatan. Patuduhon naumian todim di hami. Pasu-pasu mabarita naulina kubegi hami. Margugo mahami patupa akka ulaon nami. Jala hobar tulomoni roham masaluhut gulmit ni ngulu nami. Pasu-pasu ma saluhut ruas ni huriam. Natongo di bagas nabi. Tuhan pasu-pasu nasida. Horo nama boto ganup akka pergumulan ni akka ruas ni huriam. Urupi nasida. Homa maddaoni. Homa Tuhan na mga ramoti. Mamasu-masu akan nanulin ni tangan ng pikiran na sida. Ulo jupang songgop akka hagaleon. Songgop akka na humurang. Na mabayan na sida lomos. Alani akka namasa na huwadupi hami di bagasan tikyon. Apuli na sida. Padungo ha porsyon na sida manatap tuho. Jala pos dorohan nami Tuhan. Sikat ni sudia ka na masaon. Lehonon mo akka silas ni roha. Jaladang sumurut ha porsyon nami. Aletoktong mahami Tuhan. Manatap tuho mangidu asin ni roha. Pasu-pasu akka ruas ni huriam na tongon di bagasan akka parsahiton. Secara khusus inang Marta buru tobing. Tuhan nasi roham. Homa maddaoni ibana. Pasu-pasu akka pengobatan na sedang dijalani ibana di bagasan tikyon. Posdorohan nami. Perpakirimun na mangulu ibana. Las rohana bahenommu.
pasu-pasu nang sudiaka na mangurupi ibana. Keluargana nang akka dokter saluhut na tahe. Asa dipatu panasida kemampuan na terbaik na pinasahatmu mangurupi inanami boy hatok malum ibana. Nang songoni keluarga mang situmorang na berduka na jumulo dialap hoi inanami inang borusi manjutak sian ketonga-tonga nasida. Homa mangapuli nasida Tuhan, asa margogo nasida. Osdorohan nami Tuhan, marhite pangapulion nasiako, sumuang pakilalaan nasida. Nang songoniak kana masa ditonga ni Portibion, tuhodo Tuhan hupasahat hami. Osdorohan nami na marujung do bahenomu. Pandemi COVID-10 siyaon. Parbisuhi akan apistar asaboy ale Tuhan. Patupahon penanganan na terbaik na tepat mengakhiri sudiaka na masa na songgop di bagasan tikyon. Jalanang hami pe saluhut na. Toktong majamoto diri nami ganup. Jala mangului akka aturan manang kebijakan nang pinatupan niya ka pamareta nami marhite Tuhan boy memutus mata rantai niya ka pandemi COVID-19 na masa nuay. Tuho mahupasa tami daging dohotor dinami. Sesama dosa nami marhiti anakmu Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Maret dehita sian buku de nomor 504 ayat sada dohot tulu. Martangi yang mahita. Ale Jehovah di bata amanami situtu marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Pujian hasanga pemahuso bahwa kami itu ada pamuna badiai na totong mga ramoti. Mangiring-iring jalama dongani hami siana katikitiki na salpu sahatu bason. Hipas jala sonang dohami. Jalalos buih hami patupahon para sauran nami borunginon rap dohoto di tonga-tongani para tangianganon. Lari mauliati pamujion mariho olat nio rodi saliling ileling.
Maulah Tuhan Allah totong doa sini roham na mangaramoti salut ruas ni huriam madalani ari-ari naung pinasahatmu. Nang peditong atong ani ragam ni hamaulon ala ni mara na songgop tutong atong ani portibion. Ala ni sahit na mangarongom saluhut ngulu ni nasa na tinopam di portibion. Alani Tuhan Roma hami nuang tua dopamu madok mauliate ala diramoti ho dohami nangpe adong do manang sia piga-piga akan atinopam ikom mamulus marai ikom marukil ikon manaon parasahiton alani tuho mahu pasahata misaluhutna say tatap manatinopam monotung masape virus COVID-19 pamotohamu dui dada nasobinotom saluhutaka namasa di tonga-tonga ni portibion tuk doho patudukoni tuk doho mangagohoni atong huasom ima usehot tu saluhut nasa akan nabisok napister ni portibion asabui di patuduk saluhut sahiti gabi sumuang magugu, sumuang mahahipason, sumuang manang aga ulaw si ganupari di saluhut aga na porsia dihon. Hubua kami ma nang di tonga-tonga ni hamaulonon sadarion berngino taruli mahami sian hatam na mangajari hami asa mangulu hami di bagasat todi. Todim todi parbadia ina manguduho panguduhon haporsion nami patiurhon pamerengan nami patotahon nang pangatusion nami ahapena huadopi hami todim todi parbadia mangajari huhut margogoy ho kami asa unang lilu jala gabi bobonosan holsoan mabiar hami di portibion alai todimima napatuguhon napahoton haporsion nami laho mangihutoko mulatung marukil penuaing huriam di tengah-tengah ni perdalanan pola na saha tutulu buranon dang bui marpar saura songon na somal di tongan di bagas doro alay yang gua sini roham totong lo mian di tongan ni bagas nami bi dada na tinggal hono muhami saya totong lo marsaringer hatam marsaringer nang asini roham lu mobi stolohas sejala sahat ma itu ganup keluarga di saluhut keruas nih huriam na diha kebipi jantungon nang akadongamen nongan nami akan aporsia diho di kainganan nama ragami atong patugu pahot ma haporsion nami tuhon borino kubu kami manang saluhut bangso nami bangsa Indonesia atong todim todi parbadia mana marhuaso tu saluhut tua kapanggongomi nami asa ditugihon saluhut bangsoon laho mangulahon akan nadumenggan lumubi mangagohon memutus mata rantai ni sahiton asa gabi mulak hasonangan nang hadamio di ami paso-paso nang aka para medis dokter na manangani akan amar sahi di rumah sakit nuaing nungatung torop nang hona terpapar di viruson alay marhiti-hiti hagugu odon huason ito dim pakiomu maaka na pister na bisok para medis dokter dohot rumah sakit kay bedalamu pasahaton hamalumon tu saluhut nasa aka nahona terpapar virusi nung atorop siya tong-atongani ruas ni huriam dohot siya tong-atongani bangso nami na ikon marukil siya la di dalam ningulu naung masohot dalam ningulu na soadongbe ala nung akatutup perusaha tutup akapar kareju jala moru ma akapat samotan todim todi parbadia ma na mangukap rohana sida asa tung tugu di palabas roha jala sayu rupamu mahami asa tibu sumuang ma lasi roha di salhut akan natongod di tong-atongan ni parukilo pas rohanami di tonga-tonga nami mahobor nginon di tonga-tonga ni ruas ni huriam maho di tonga ni bagas nabi di tonga-tonga ni ruas ni huriam akan aporsia maho manang di dia pemaringanan di tonga-tonga ni pangkong gomi nami akan nabi suk nami maho marhiti-hiti to dim laho mangajari
manugihon dohot marmudu-mudu kami asiroham si sama dosa pangalasian nami marhiti Yesus martangnya kami tuho amin. Mari dimahita sian nomor 424 ayat sada dohot 2 laos papunguhon pilihan. Ale di bata amanami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na moliutus. Upasahat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabiwap na husus di jolong. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasiang hami pilihanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalah mutadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap hita martangiang di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon, dohot hagogon. Rodi hasangapon saleleng nileleng na. Amen. Asinya rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran ito di porbadia ma. Maddongani hamu saluhut na. Amen. Dihamuna manami nanami saluhut na ruas ni huriata. Hamisian namar hobas di bagasan tikion. Aka padita paragedda ti musik dot song leader songoninang kameramen dohot operator dong sude tahe hami na pungudison. Ipasu-pasu tu hatta mahita horas madhita saluhut na.